Una. Ukulu. Inuppassuarnik tipigissaamik akulinnik sapigaqartorpassuit sapigaasa ilaminiinnaraat. Sofie Hoffmeier kigutilerisaarfimmi sulisarpoq, taamaattumik inuppassuarnik sullissisarpoq. Qaammat kingulleq marts 19-ianni anersaartorfikka innarlermata tipigissaammik, tassani tassa uppernarsivippara ilumut tipigissaat kingunerup tipigissaatitaasa perluinnarlugu. Tipigissaatinilli nuannarisalimmik aamma inoqarpoq. Imminut nammineq pigisaqarpunga tipigippallaanngitsumik. Aamma akuttusuumik atorsinnaavakka soorlu ullormut aalajangersimasumik annaarnaq tassami sakkortuallaanngitsumik immannguaq atilaarpakka. Inuppassuit errorsigaangamik kingunerup suli atugarisarpaat. Tamannalu tipigissaamik sapigalinnut ilungersunartarpoq. Opgangerpoq aamma tipiginnermut, kingunerup tipigissaamik atuisoqarami. Iliuuseqaraluarpunga nalunaaruteqarlunga kisianni suli taamaaginnarpoq. Ilaatigut mianersortumik atortarpaat. Ja, neutral atortukuluugaluarpara. Kisianni maannakkut misileraasarama ima naalagiarsuunik atorneqarsinnaasut annaarnagit atortarpakka. Suli taamaaginnarpoq. Sapigaqartuullunilu ilungersunarpoq. Ilungersunarpoq, ingammik anersaartorfik matullugu pullattoorluni naalliulluni ajorpoq. Kingutut nakorsaq ikiorsinnaajunnaartarpara, anisariaqartarpunga silammut. Inuppassuit atugarigamikku, kisianni ullutsinni soorlu annikilliartoraluarluni suli kisianni malunnarnermut. Sapigaqarlunga arlaannik. Inulerisutulli sulisuunini sapigaqassutigisani ajornartorsiutigaa. Nammineq inuttut eqqarsarpunga massakkut kingulleq periarfissara atussavara. Taanna periarfissaq atorukku iluatsinngippat allatut ajornaqaaq. Allamik ilinniagassama ujaasisariaqarpunga. Tipigissaamilli nuannarisalik siunnersuutissaqarpoq. Siunnersorsinnaavakka soorlu naalagianni imaluunniit inuup ataatsimoortup akornanniittussaagaangami tipigissaat sakkortuallaat imaluunniit annaarpallaarlugu atortarnissaat. Immaqa naamaannartunnguamik atortarnikka ajornavianngillat, allat eqqarsaatigalugit.